Айым чаазы, хүнүм эртези. Эрги чылды үдеп тур мен, чаа чылды уткуп тур мен. Эртип турар эрги чылым эртинезин хайырлазын. Уткуп турар чаа чылым уттундурбас кежиктиг, уттунмас буянныг болзун. Арбай-тараа чаагай болзун, аъш-чем элбек болзун. Эки чүве бээр болзун, багай чүве чок болзун. Курай, курай.